Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Omanyo baliau Datuak Sutan Bandaro. Titah sombah sapatah jo panitahan Datuak ambo jalang. Takalo ambo ka marambah, baringin jatuah tatimpo, anyuik lah kasiak badarai-darai, takalo tu ambo ka manyambah, lah bulek izin dari nan tuo, bukannyo ambo urang cadiak tahu pandai. Ampunlah ambo dek pangulu, pangulu banyak nan sati, urang gadang banyak nan batuah, tuangku banyak nan karamaik. Jikok di-inok dimanuangkan, takalo maso nan dahulu, buek dek musim nan saisuak, mulonyo daun dicabiak, rantiang ka dipatah, asok manyulang ka udaro, tandonyo bumi alah bauni. Nan salilik gunuang barapi, nan salingka gunuang Singgalang, nan sajajaran gunuang Sago, tigo tungku sajorangan, rajo nan tigo nan nyek nobat. Paratamo rajo di Buo banamo Rajo Adat, nan kaduo rajo di Sumpur Kudus banamo Rajo Ibadat. Itulah urang nan mamacik hakim Kitabullah musahua sampai kini yang baramalan taat. Lalu ka Luak Tanah Data babondong-bondong ka Luak Agam sampai ka Ranah Limo Puluah, itulah nan di Kaka Lawe nan di Kambang Leba sampai kini baitu juo. Nan katigo Rajo Pagaruyuang, bukannyo rajo urang di Bali, bukannyo rajo urang di Pinto, rajo badiri sandirinyo banamo Rajo Alam. Sipapek namo tambilang diambiak pangadi lubang tabu, takali di lubang lamo, jikok sasek tu ambo mambilang baliak ka bungka ka tarajo suruik kapado pusako lamo. Kenari bukan kenari sajo, sikajuik tumbuah di laman kami kamari, bukan pulo kamari sajo dek gadang mukasuik nan di angan. Mukasuik bana tu di dalam hati, ingin di bungo nan sabatang nan tumbuah di korong kampuang Datuak, urek mancongkam ka dalam bumi, pucuak malembai ka laman. Rantiang rampak daunnyo rimbun, batang lah nyato Datuak nan punyo, di sinan pulo bungo tarabiknyo. Bungo antah kolai suko tu dipasuntiang, antah dirantang angan sajo. Nak jan basuo nan baitu, nak jan pulo tajadi nan bak kian, elok dinyatokan niat nan suci, baandai kato bida Datuak juo. Sikaduduak tumbuah di tangah padang, talendan di pagi hari, dek Datuak manaruah bungo nan sadang kambang, kami mampunyai kumbang putiah kaki. Mukasuik tu bana di dalam hati, ingin nak maminang anak kamanakan Datuak banamo si Upiak, untuak dek anak kamanakan kami banamo si Buyuang. Nan di angan kok lai ka dapek, nan dicinto kok lai ka buliah, untuang jo jodoh tu kok lai ka batamu. Itulah nan pintak pinto kami tu, kato sapatah yo nak mintak dibunisi, sakian dulu sombah bakeh Datuak.